choyamba ndikuthokozeni kuti mwatipasa mpata umenewu kuti tilongosole bwino lomwe kuti anthu amvetsetse. Ndiyambe nkunena kuti mukumbukira bwino lomwe inu kuti mbuyomo cha mu November 2024 boma linanena kuti tiyambe kumagula mafuta kuchoka ku boma linzathu limene pachatenkati G2G imeneja. Ndiye ife ngati anokma tinapatsidwa udindo oti damene tikhale oyendetsa ntchito imeneyi. Komatu chimene chimayenera kuti chichitike tsopano nchonena kuti ndeti pamayenera tiike ndondomeko zoyenerera kuti tidziwe kuti mafuta awa tizabweretsa motani, anazichita chapoti ndi ndani, azitithandiza mwina ndiza shipping and filling ndi ndani. Ndiye chimene tinachita ife tinayitanitsa makampani osiyanasiyana, tinachita mtsuko makampani osiyanasiyana anamachita provide maservice amenewa kuti atipatse kuthekera kwawo, atiuze kuthekera kwawo. Ndetitatumiza zimenezo anatipatsa ndithu anthu makampani ochulukira ambirimbiri, matransporter, panali ma-inspector, shipping and filling agents. Tinade mphatso mpaka kuti apange mpaka na ma-presentation ndipo tinene kuti most handling ndi imene inaoneka kuti inali kuti yapeza mayomeyo kuti tithandizire. Munayisankha pa zifukwa zanji most handling? Mmene ndakambiramu kuti ife tinayitana makampani osiyanasiyana kuti ationetse kuthekera kwawo, apange presentation, tione mmene anagwirapo ntchito mbuyomu. Ndiye titaona ife munkuunika kwake tinaona kuti moshandling inali imodzi makampani zimene zinali zoti tingagwire nazo bwino kwambiri. Ndingofotokoza kuti kukanakhala ngati ndi ku Tanzania kukanakhala kuti posavuta chifana kasikuli Malawi Cargo Center, koma tsopano tinayenera kuti tigwiritse ntchito most handling kumene kuli Mozambique chifukwa choti ndi amene anali tikuthekera kuti akatithandize ndi nkhani zimenezi. Ndiye mmene tinapezera ndi mmenemo tinakhala tikulumikizana nawo kuyambira pachiyambi pa ntchito imeneyi. Tinene kuti amenewa amatithandiza ntchito pasima ija ngati mukumbukira imachita kuti Mount Solar Maris imeneyi imene mapita ku Nakala inatipititsira kumeneko 15.1 million liters ya mafuta oti abwere kuno ku Malawi. Ngati Malawi akukumbukira bwino ndiye kuti namba kuweza mafuta ameneyo pa masitima pa 23 November, pa 24 November namba kuweza pa matraki. Ndiye ngati anthu akagwira ntchito amayenera kuti alandirepo zawo. Ndiye atatigwirira ntchito imeneyo pamene tinanaona kuti talipire mbuyomo tinalipirapo kale maulendo ena awiri. Ndiye ulendo wachitatu pamene tsopano amadzatiuza kuti tasintha ma account details zimenezo tinachita verify ife kuno komanso anzathu ku National Bank anachitanso verify zimenezo. Ndiye titatumiza tsopano ndalama ija 403 million ija inakhala ija 605 pamene tsopano mawiki ena awiri amadzatiuzana awo Patricia Maria kuti akodi ndalama zija ndefe podabwa kuti kodi banki ya mutu yanena kuti ilandira ndalama zimenezi. Komanso tinali kuti ndiye kuti ifeyonso kuno yaso ma verification yathu ndalamazo zalandiridwa. Ndiye pamene ife tinapitano ku polisi kuti tithandizeni kuti kapena mwina mutiuni. Komabe ndikambe pano kuti choyamba banki yawo inavomereza kuti inalandira ndalamazo, komanso ife kuno tinachita verify ndalama zinalandiridwa, komanso ndalamazi zinali zikulipidwa pa ntchito imene inagwiridwa kale. Ndiye kutanthauza kuti ife titilipiranso kachiwiri, komanso kuti ndalamazo sizinabedwe chifukwa awo analandira ndipo anavomereza kuti ndalama zalandiridwa. Kupita ku polisi kunali kongonena kuti afufuzani kuti akamadzabwera kwa ife isakhale ngati kuti mina pali zina zake zimene nafenso tachitapo ngati kuti kubedwa kwa ndalama zimenezi ndeti zinachitika kumbali yawo ya anthuwo, koma ife tinagwira ntchito yathu molondola ndipo titilipiranso ndalama zina ndisiye kaipomwepo. Musanapite mwati sanakubereni, tikumva bwino simunaberedwe? Ndithu nangasi akakuberatu ndi kuti amakhala kuti verification ya ena kuti alandira palibe, komanso ndoti mwina malipira zochuluka kuposa mmene mmayenera kuperekera, koma ife tinaberedwe tikukhulupirira kuti ngati mwina pali kuberedwa mwina ndi anzathuwo. Komabe kuti timaona kuti zigwira ntchito bwino ndi wina aliyense ndipo tizikhala kutsatira malamulo chifukwa chinati kuti anzathu apolisi tabweranipo, anzathu a Bank of America tabweranipo mutithandize tiunikire bwino zimenezi. Ndiye ngati simunabwerere, why are you involving others? Ndimene takambira muno kuti tsopano anthu akakhala kuti achita claim kuti ndalama zija simunatipatse umadzatijenkha kuti ifeto ndalama zinapereka mmene samunalandira. Pamayenera kuti pakhale kuti anthu pakhale nawo tatsimikizire kuti azayendatu bwinobwino anthu otsimikizirawo akhala ndani chifukwa chinati ena odziwa bwino za malamulo, ena odziwa bwino kuti kodi zimutani zimenezi abwerepo atithandizire, koma ife tikunenetsa ndithu kuti ife sitinaberedwe.
tsopano mwati munapanga verify mmayuza njira zanji munapanga verify bwanji mwati munapanga verify pepo nkhani apa I think tinene moona stima it is very confusing zimene akunena bwana Likambale. I think Nokima ndi bungwe la Malawi mukamabweresa maprogramu information motero simukuthandiza dziko ayi simungabereka program ndikumanena kuti sitinaberedwe pamene ndalama zinapita kwa munthu amene si wa kampani ndiye mukamanena kuti ife tinalipira mogwirizana ndi ntchito imene inagwiridwa mukutanthauza chani ngati ine ndakugwirira ni ntchito koma ndalama zapita kwa Mr. Howahowa mutha kunena kuti ndalama zimene zija ine ndalandira ayi musamabwerese information yotero number 2 ngati Nokima inapanga verify the Bank of America imene akunena National Bank inapanga verify as well why is it difficult for National Bank to initiate reversal of that transaction zimene nthawi zambiri zimachitika zikakhala kuti account mwasokoneza ndi chifukwa chani zimene zinachitike why ife tikuona kuti pomereze kulakwika kumene kwachitika ndipo tipeze njira zonena kuti tikonzere koma tikamakhala ndi mtima wopanga sanitize zinthu zalakwika ine ndikukhulupirira kuti ndikulakwira kwambiri Amalawi amene akuli misonkho yawo ndalama za nkhaninkhani zimene pakadali pano zikuoneka kuti zinayende moyenerera so kwa ife tikuona kuti ndi udindo umene Nokima ikuyenera itengepo izi zikuoneseratu kuti panali malugozi chifukwa ndi chimodzimodzi inuyo ngati muli ndi magadgets awiri mukasegula ngakhale email ikapita pa nambala ina pamabwera message yonena kuti tasimikizani ngati ndi inuyo kapenayi so ndi chimodzimodzi verification munthu akukuuzani kunena kuti ma accounts asinthidwa ndi red flag imodzi imene ikanathandizira Nokima kuti cheru ndikumaonesesa kunena kuti transaction imene yoyo ikuyenda mnjira yoyenera simungathamangire kupereka payment munthu akukuuzani kuti ma accounts asintha and palibe record kapena conversation yina imene imalongosola kunena kuti mwina ma accounts asinthidwa mnjira yotero so mwachidule ndiyambe motero ndani yodandaulitsa kwambiri Likambale amapereka oversight kuno kumandani pa nkhani ngati zimenezi pamene akufotokozerako ndo akunena kuti munthu akulumizani message kuti asintha ma account ine mwapereka ndalama verification inayenda bwanji simukufotokoza bwino mukamba za ku National Bank kuti National Bank inachita verify Bank of America inachita verify ine munachita verify kuti akutumizirani uthengawo ndamos handling kapena siwo atakutumizirani uthenga mutamba kulandira mauthenga amenache tsopano tu mwina ndifotokoze kuti sikanali koyamba kuti ife tiwalipira Mozambique tukamba zoti kanali koyamba kapena tukamba nkhani onena kuti mutamba kulandira uthenga onena kuti tasintha ma account mulipire ndalama kwa account yawa munachita verify motani munayimba mafoni tufuna timve pamenepo munachita chani yes ndithu mafusafuso labwino kwambiri imene tukambira mukuti ife titalandira ma details amenewa choyambirira chinali choti anthu amenewa tipaenda kuti sikanali koyamba chita nawo deal timasinthana ndithu information ndi anthu oti timayankhulana nawo kawiri atatipasa zimenezi tinalemba kangapo konse anatitsimikiza za account imene number 1 number 2 tinachitaso ife contact Bank of America kuti tiuze kuti kumeneko account imeneyi ilipoti kuti zina imeneyi ndipo anatitsimikizira zimenezi komanso ife tikufuna kuti bank ngati imene National Bank yaikulu kwambiri singangotumizapo ndalama ku account yosadziwika bwino nawonso anachitaso ma verification yawo ndipo tinatsimikiziridwa ndi a Bank of America kuti ndalamazo zafika kumeneko National Bank nawo anatitsimikizanso kuti ndalama zimene zatumiza kumeneko ndiye tikakamba za verification zonsezo ndithu zinachitika ndingokambanso kuti lisotu ndakadawo munokuma muno amene amachita ndithu imene ndi department yaikulu bwino ya anthu ase experience yawo ndiye zonsezi ndizoti ndithu zili chimake zinaunikidwa bwinobwino ndipo ndalama zimenezi sizinabedwe tikubwerezanso kuti sizinabedwe
bwana akusaiba akumbuyo akusaiba cyber security kuchokera ku subsidiary ya Spark System. Nkhani imeneyi mukuimva motani, nkhani ya fraud yotumizana maimelo iyi zimayenda bwanji? Zotheka kuti munthu akutumizira wina email munjira ngati zimenezi, kapena kuti tinene kuti kumalawi kunoko masisi sakasaka kuti tingapeze njira yake ndiyoti tipangire zakuti ngati njira iyi ayitulukira kuti titani kuti tipitirire kumapanga zimene tikupanga. So pali njira ngati izi, number 1 amatha kuyuza tinjira tina kuti apezere password kapena username ya account ya munthu wina amene akumudziwa kunena kuti munthu uyu ndi amene aloyenerera kutumiza kapena kuyankha mauthenga ngati awa. Mwachitsanzo amapanga target anthu ngati ma executives, ma CEOs, komanso people in accounts. So for anthu ngati kunokima mukapeza kuti kunokima kuja mwina pali information ina yake ili pa internet yokudzana ndi anthu amene ali ku account kwawo kuti for that account you can deal with this. So amaandira kumene pa just aka information ngati manager akaipeza ayambano kuyamba kuyankhulana nawo anthu kusaka be information yokuti kukaya anthu aja ndichoonenga choti angopeza username ndi password. Salo wela ku Facebook kwawo asakasaka manamba awo awayimbira mafoni ayisanjira ina ili yonse mpaka na atolere information yokwanira. So pali ma systems ena amene umatha kuipata information about someone ndi kuyuza kunena kuti ndipatsa ma possible passwords amene uyu angathe kuyuza, then ikakupasa umuyamba nokuyesa imodzi. Tsopano izakunena alikambala izi zokuti ayi analandira information onena kuti munthu most handling yasintha ma account details, iwo anapereka ndalama kumene kuja 2 weeks later nkupeze kuti most handling akuchita akufunsa kuti balance yathu tipatseni, iwo nkumadabwa kuti zayenda bwanji, atanachita verify nkupeza kuti ndalamazo zafikirabe anthu. Zikumveka zimenezi? Izi zitu from a perspective ya cyber security zinthu zisizikumvetsetseka chifukwa chonena kuti kuno tikupanga claim kunena kuti ndalama tidatumiza koyenerera, komanso mkatikati mwa njira amuti kupanganso claim kunena kuti ayi anatiuza kuti tisinthe account, komanso account yomweyo imene tinatumizirako itakhala tikuitumizira mbuyo monsemo. So pano anthu apanga claim bwanji kunena kuti ndalama zathu zasowa kapena kuti taberera ndalama koma yeti akupanga confirm kuti ndalama zafika, komanso akupanga confirm kuti ndalama zinafika. Chabwino tiyambe kaitapita kwa mtonkhani wathu tisanabwere kwa McDonald Tom amene ndi Fales Ntambo. Fales, mawa wabwino wadzuka bwanji? Hello Fales, ukundiva? Hello Fales? Amene akhanga tisiri kumvana. McDonald, tiye tikambe nkhani imeneyi yakayendetsedwe kama institution a boma kapena nthambi za boma ndi mmene zimachitira handle makesi amenewa. Kodi amalawi akhale okhutitsidwa mwakambapo mupekapo zitsanzo nkhani ya kubuchale, nkhani za kachiketi zija kuti zimapeza kuti ma incidents ngati awawo achitika komano it appears kuti palibe amene amachita take responsibility. Iwe nkhani imeneyo umayiona bwanji? Chomwe ndikuona papa ngati dziko tikuonera ngati dziko lathuli akulipezerera madobadoba kanena kuti madobadoba akutipezerera muti ati muone kutenga ndi mmene zinthu zakhala zikuyendera pakatipa. Nkhani ya yogula fetereza ku Bagati Foods kujama ti ku butchery yachitika. Pali nkhani ngati mwa njiramu nkhani ya East Bridge iliso momo Maze Gate mukumbukireso nkhani zake zokhazo ine nimeona ngati
kutengera zomwe zachitika zakhala zikuchitika mbuyomu timayenera kukhala ndi ma lessons okwanira ndithu kuti mwina kutsogoloku zinthu zotere za mtundu ngati umenewu samakhale kuti zikubwerezedwa yaku butchaleja inali ya about 700 million pamene radio ya nthawi imeneyo apaso yaku butchale 750 million apa ndi 700 million ina ija East Bridge ndi ma billions so ngati dziko pena pake tizigugude pa mtima kuti kodi zinthu zimene zizi zingotichitikira and it's funny kuona mmene zinthu zikuchitikira chifukwa choti panopa akuyendetsa ndiye net boma lija lapita lija naso ndi maskando akubutchale East Bridge ndi aboma lapita lija and chinali chiyembekezo cha Malawi kunena kuti no boma ilili touted American they return to proven leadership kutsogoleri oti otsimikizi oti tataudziwa kumachitidwe ake molongosoka zinthu kuwapezeka soti ku proven leadership kuchako kukubwerezedwaso zinthu zomwe mwina unproven leadership simatani unproven leadership mabranda amene unproven leadership imapanga akuchitika ku proven leadership kumanena kuti kodi Amalawi tikupita chitsogolo and last week timakambapo nkhani ya meki kudandaula ayi vota apa anthu samavota asi akugwa ulesi zina zogwetsa ulesi anthu mavotedwe zimakhankhala nkhati ziti akuchita zinthu kuti zinthu zisinthe zomwe ma mistake amene amachitika mbuyo asamabwerezedwe koma zasintha ma mistake omwe ajaso akubwerezedwa and my explanation amabwera ali kambala fotokoza nkhani ayi fotokoza ndipo tifika pomvetsa ndi ntchito yawo crisis communication koma at the end of the day zinthu izizi wale ndionena kuti zinthu izi kuti zikuchitikabe atitola tabwino tipitikayi kwa tisisu kuyankhonatu lankhani athu aja tiyambe ndi Fales Ntambo. Fales, mawa bwino kundimva? Fales, ukundimva? Fales ikangati tikuvutika kuti tilumikizane bwinobwino. Fales, ukundimva? Kodi uli kuti kumene kukanika kuti line sikugwira uli boma lanji bwana mwina nchifukwa chake ukuvekeranso pansi kwambiri koma nkhani ndi imeneyi tikukambirana nkhani imene yakuno koma tayesa kulankhula ndi Amalawi timve maganizo awo kumeneko. yokuza ndino mbona kuti transferring mina ngati yenda basi ngati dziko pamene kuti nkhani yoyamba Malawi kwa Malawi and onopa ndima mpanga pa Malawi kuti anthu ambiri omwe timaita kuti atendesere chuma chathu tatendesere dziko madera osiyana kukhala ngati akumakhala kuyendesa zinthu zingati mwina ngati ndi muzi ngati village chifukwa ngati intelligence yeniyeni si intelligence yoti yongo kuyang'ana ndikapa saiba zomwe akupanga iya komanso financial intelligence kuziwanso komwe kuchoka ndrama ndi komwe kupita ndrama ngati dziko koma zikuonesa kuti zonsezi ngati dziko tilibe nazo chidwi chenicheni kuti tikupanga invest yeniyeni kuti ndrama zimene zikupita kuti zinthu zomwe tikugula kwa ndani nitonena kuti mwina pali katero ina yake nchibidi ogwirizana kuti ena maiwo kuti azitibera ndalama zathu na Malawi wina wake pankhani imene akuziwapo katiliki chifukwa chachoka ku nkhani ya kushara kumbuyo kucha nkhani yoti yogena chisoni wambiri kuti tungaifotokoze muno and nkhani iyi komwe ikupitaso nakonso nkhani yogena chisoni wambiri kuti ndalama za Malawi tax imene ukuvutiramo maforex imene ukuvutiramo zini wina wake ali ndi udindo woti asakutumiza ndrama kugwirizana kandi abankiwo osaziwika bwino zinthu zokomera iwowo ngati anthu so nkhani yoti Malawi wina aliyense ali ndi mantha panopa kuti kodi chomwe chichitika nchani ngati mtundu wa Malawi kuti maganiza bwanji ngati Malawi and kodi anthu amenewo ndiokonzeka kukhala maudindo ngati amenewa kuti ayendese chuma cha Malawi makamaka amene akugwira ntchito kumbuyo kuti matukwana ngati mina alisogolere andale kumene zikuonekera komanso anthu omwe tinayika pansi kuti azitendesera zinthu zimenezi ndi anthu oti mwina osakhulupirika olo mwina osaziwa kuti mati mwina chisungu capacity yoti kuwachepera kuti apane zinthuzi
amene mukuona kuti boma litani pakini boma uyu zomwe zachitikazi ndalama za Malawi so mwanjira ina kumboni tilibe kuti ndalama zimwe mwene zinafika umwine toneni yindi fraud uli mlando zomwe kukambazo zomwe kunenazo inkhani zoti azikanena mwina mcourt zikazera mcourt koma zoti basi zachitika akumalipa makalata ngati kampani zimene sizithandizira ngati dziko ngati Malawi ina wake pena pa akhotesa nkhani ngati zimene nkhani ngati yomwe imafika yakuti awawa aitanidwe ndithu ntchito ayimitsidwe ndithu kuti kufuga Malawi tikati chikhulupiriro kuti wina aliyense amene ali udindo kama udindo oteriwa akhali ndi imani ngati amene ndimene ndachezera ndi munthu amene ali na dziko kwambiri tathokoza kwambiri Falest yeseso apa kulankhula ndi atolankhani ena ina Nelson Gonjani kukasungu Nelson mawabwino kundimva kumva yo kuti kutoka bwanji ndima kufuna top kumeneko tadzuka nkhani tu ndi imene kulinda Malawi awiri kapena atatu pano ndi pa Champhanga mchombo peni pa kasungu municipality chombera ndikudzioni munkulu nkhani mai ine nkhani yonda iva ndine Mr. Daudi pano pa Champhanga ubale wa boma kamafuna upanga business ndimakhulupirira pa makhala ma issues akulu sanga ngofikira ungonena kuti kutenga ndalama timpase munthu unena kuti azitigulira mafuta kuno ku Malawi azibwera chifukwa taendapo mwambiri pa nkhani za boma izuti ulongosa zina ndi zina pamafuna pamakhala umboni ukulu kuti zinthu zija kuti zilipo otheka ndeti zingatheke unena kuti munthu oti lero ndi lero ndalama nditi kuti mizani nditi ine agent amene ndizipanga programu ya mafuta koma asanamuone ntchito imene amagwira iyeyo chimene chimafunika nkuona kazi ntchito imene amagwira iyeyo kuti munthu tikampasa ndalama kuti zinthu zimenezi azilongosola ndiye zinthu zodabwitsa mukuti ndalama mamponyera ampasa munthu oti azitigula mafuta koma kupeza kuti ndalama zati apitisa kwa munthu olakwika pamenepo chimodzimodzi lingati kuti munthu zikupita bwanji kwa munthu olakwika ndalama iwo ubale unali wapakanthawi kuone kuti amalumizo siku wangofikira lero ndi lero nena kuti lero inu basi ngati bayisakile mafuta sizoona zimene kupita chisogolo ngati dziko apata choka titani kuti zinthu zilongosoke okay kupita chisogolo kwake tofunika onena kuti amufufuze bwinobwino afufuze bwinobwino pantha imene anayamba kukambirana naye munthuyo kufika tsiku loti pamene pamafika issues yoti ifike potheka unena kuti munthu amene azitigula mafuta ndi uyu komanso iyeyo maojeni ake ntchito adagwira motalikira bwanji kapena kwa nthawi yotalikira bwanji kuti osafika popasa ndalamazo munthu kuti ndalama ndizikatipangira business ili imene yamafuta kutibwezera kuno ku Malawi tine ndimire poteropo koma ife a Malawi mabodza tatopanawo matinamiza pachitika nkhani zambirimbiri mbuyo mosemo zimakhalanso nkhani zake zomwezi ndalama zasokonekera mathero ake nkhani zine zimangoponderezedwa Amalawi namene timachoka amene tili kumudzi komanso amene tili m'matawuni ndezofunika zimenezozo muzionesesa mulandu umene utakangati wa munthu ineyo munthu osauka ndikupelero lomwe bwezi ndili kuvilizoni bwezi ndili kumachaya kuti ndiyankhe bwino koma ifo kuti nkhani iyo ichitika kuti idachitika yagulu imene ndi yagulu kwake imene itakhala dilu singakhale ya munthu mmodzi ayi ndi yagulu ndeti zionesa kuti kumene koko anthu amene amapanga zimenezozo ngati ili ni dilu cheni yonse ya anthu diluyo ayikomanise malo amodzi mmenemo ndamene ayankhulira tipetenso kwa Malawi womaliza mwina choyamba dzina lanu ine ndine Victor Ibrahim bwana Ibrahim nkhani ndi imeneyi mwachidule mukuiona kuti pachoka nyamchira ndipate ngati dziko kuti ipende kutsogolo ikakasiko yamba ine ndingophera mphongo ndikumalankhula mbali andi Amalawi ambiri tikulira pakali pano chifukwa tikamapanga zinthu mmanena kuti ndithu tikupanga zinthu za Amalawi padzana panachitika nkhani ya federation lero ndi zimunero ndalama zabedwa zamafuta kodi Amalawi amene tili kumudzi tingachita ndire motani pakali pano tikuzunzika zinthu zambiri zikutivuta ife akumudzi amene ali kutsogolo lusakulira nawo amangothandizira tingati kuthandizira mfumu kuledziwa koma amene tili kumudzi ife namene tikulira pakali pano awa amene atsodzera ndi zimenezi boma lingaikene nomeko zangu kuti zinthu zikhale bwino zikufunika pakhale chitetezo chokhwima
kuti kumene tikuloweraku tisachitikenso chifukwa kumene tikuloweraku kukhala zisankho azitifunanso ife amalawi poti tikanyinyirika zisankho zayenda bwino sizayenda bwino chifukwa tikhani mtima unene kuti patana tinaberedwa ulendo uja tinaberedwa nkhani za ndalama poti tikati tipite chitsogolo tizingodandaula tikamakalephera kuvota asadandaula amene ali kutsogolowo kuti amalawi sakuthandiza. Tathokoza kwambiri mmene munthu mmene yayankhulira Kasungu ndikubwezera ndikubrancha kuti mupitirizenso ndi program imene zikomo kwambiri Elvis komanso McDonald Tom. Tathokoza Nelson Akondowe bodi ya Nokma ili kuti awawowa kuyezeso kunena kuti ndizodandaulisa kwambiri kuti Nokima afotokozera Malawi kuti ndalama sizinaperedwe ndipo alipira kwa akaunti yoyenerera pamene ndi Nokima yomweyo imene nakapanga report ku polisi nde avutikiranji kupita ku polisi ndalama zapita kuyene ake woyenerera komanso mukayang'anisisa transaction imeneyi muona kuti transaction yonena kuti amapanga munthu mmodzi komanso mwina ndi transaction imene imakhudzaso board malingana ndi nkhani za corporate governance so ndi chifukwa chake mukayang'ana mkalata mwathu takhuzamo magawo atatu gawo limodzi ndi udindo umene akuluakulu a Nokima ku office ya Nokima amene amasayinira kapena kupanga approve ma transaction imene akuyenera atengera nkhani ina tayang'anaso rolu ya board chifukwa ndi ndalama zochuluka sikuti secretariat payokha itha kupanga pamakhala dongosolo internal arrangement so mukayang'anisisa muona kuti zikuonesa kunena kuti magaps amene timayenera tiwapanga avoid makamaka kutengera kuti nkhani zoterezi zakhala zikuchitika mdziko muno nkhani za bushare nkhani za east bridge ndi zina zotero so ndi nkhani yonena kuti ngati Nokima imayenera kukhala ndi chidu kwambiri pa transaction kuti aonesese kuti zonse zili malo wosangothamangira ayi ino mukanakonda akanachokachoka mukaye maudindo omu kumene wera chokechoke kaye eti tanena kuti pa nkhani za malamulo ukapita malamulo ogwirira ntchito employment act yili ndi dongosolo lonena kuti munthu mutha kumuyimisa pamene ma investigations akuchitika ngati ma investigations angaonesere kunena kuti palibe cholakwika china chilichonse chimene munthu wapanga amabwerera pa ntchito ngati zikuonesa kuti pali gawo lolakwika limene lidachitika pali zina administrative kapena legal zimene zimayenera kuchitika so zimene tikupereka ife sizachilendo ayi ndizovomerezeka m'malamulo. McDonald Anokma abwera poyera nkufotokoza kuti zatichitikira izi decision imene unayona bwanji? Decision yonena kuti zimene zachitika inali yoyenera chifukwa tibe wakhalekhalebe nkhani idakaphulikabe koma abeti atayamikira Nokma kuti abwera poyera kuti mwina anthu asanayambe kukamba zambirimbiri pa nkhani yoti mwina padakamabwera ma theories osiyanasiyana abwera poyera indi atayamikire ndithu ponena zinthu zomwe zachitika kwakukulu komwe tikuyembekezera mwina chomwe amayenerabe ndikupanga provide ma details bwinobwino chifukwa nthawi zambiri zinthu zikachitika ukanena anthu ayi mphamvu uno mwina yokuloza kwambiri makhala yochepa koma kukubweraku kuyenera kuti situkudziwa kuti kubwera kukhala chifukwa nthawi zambiri zikangochitika ndi kuti itha kukhala kuti ndi nthawi yokhayi basi apezeka kuti kwinaku pano pananga kuli mkwiyo tukunjako mkwiyo ukayamba kuzizira basi khala ngati zathera pati pomwepo komano Nokma amene ayambira akuyenera kupereka ma update moyenera komanso sindikudziwa kuti kodi mwina alikambala ayankha anapanga discover 2 weeks after 24 April this is August wake sothamangira September apapa ma details apakati apa kuoneka kuti sakutuluka mokwanira bwino kuti miyezi mwina iwiri if not itatu ali pamaina bokhala update ina yake yogwirika kuti afika pati chifukwa tena kuti we are cooperating with relevant agencies they are cooperating komano zinthuzo miyezi itatu since the discovery ndalama zapita mwina kosadziwika iwo akuti sanaberedwe tu asanaberedwe komano akutiuziranji tabwino tipite kwa alikambale
bodi yanu ili kuti adindo kumene kwali kuti pala amene afusidwa kwa mafunso akuluakulu kumeneko ndizoti ndi funso lovuta ifoti inu muli pakhate komabe muli yankhe mwabwera pano zikuti bwanji kwa akuluakulu kumeneko amene amayang'anira nkhani zimenezi? Zikomo kwambiri timene anakamba McDonald Tom kuti kodi pakatipa pakhapachitika zotani. Ifetu nchifake tinabrusa statement chakuti amalawi adziwe kuti ife ndokonda kuti tisatire malamulo sitibisaka anthu chifake nati tabwerani anzathu mutithandize kufufuza chifatu muzifute mafunso awo. Kodi akakhala kuti uyo atamatiuza ife kuti akodi ndrama za siku nalipire iye amafuna kuba pamene kumungafotokoze banje angati fotokozere zimene zo ndofufuza nde pakati pa tachikamso pa verification ndi mabuzani aja ndi mabanki amenewo kutanthauza kuti sikuti tinangokhala togwira ntchito kodi akuluakulu ali kuti akuluakulu alipo ndipo akhala kuti pasandithu upangiri oyenerera kuti ayipangani chonchi ndiye tikambenso kuti mu statement moja ngati munaonetsetsa tinanena atu pajete kuti we are cooperating ndi anzathu aku polisi komanso zimene achita anzathu aku Bank of America kufufuza ndiye iye ayidithu alipo ndipo akuthandizira ena akondowa yakuti akanayimitsidwa kaintchito ayimitsidwe ntchito akula mabwana anu kumeneko kuti pachitike kafukufuku nkhani anzanutu amatero kunjaku imwabwera poyera mukufuna mukuonetsa kuti inoyo muli ndi chilungamo muli ndi khalidwe umunthu muli nawo mukudzoti mutumikira Malawi akuluakulu ana akanayitanso chimodzimodzi ayime akhale pambali apo kuti simungakane mwaperekabe ndalama kolakwika ngakhale mukukana koma mwaperekabe ndalama kolakwika ayikabali titsutse kaepo yapitira kutsutsa pakhale pamenepo sitinapereke ndalama kolakwika ifeyo tili ndi chisoni kwambiri kuti mwina anzathu mbali nayo anaberedwa chifukwa ife tikaonetsetsa msisimu mwathu kachita chilichonse choyenerera ndipo ndramazo zapita koyenerera chifukwa ajabanki pachalo anavomera kuti analandira zimenezi ndiye kuti ngati pala anzathu anachitidwa chipongwe ndanzathu ambali inayo ndiye ndikudabwa kuti ngati pala anzathu anachitidwa chipongwe ambali inayo amene ayenera kuyima ndi athu chifukwa chani komabe tikumvetsa kuti amalawi mwina kuzimvetsa zinthuzi poti nayi sanabwere panana sanazimvetse tidziwa kuti kuyambira amene afotokozeramo tiona azimvetsa ndiye timanena sotu kuti paja kuberedwa munthu umaberedwa ngati chinthucho chapita kola kucha namba 1 ngati mwina akwachilipira soka chiwiri ndeti kunena kuti tipakhala sotupeni ina ya yomwe ija ndipo tikulipira pa service imene inachitika kale kutanthauza kuti ngati aberedwa awo amene tinapindula dede kuti ndife nakasise ntchito inakwirika ndalama tinalipira koma ngati awo sanazilandire ndiye kuti nkhani imeneyo ndi yawo komabe iyayi ofufuza chafufuza tentidizire akapaliza kufufuza abweranso atifotokozera kuti apeza chani aprisi kumbuyo kodi ma institutions aku Malawi kunangaite bwanji strengthen ma systems awo kunkhani ya cyber fraud makamaka mboma chifukwa zikuoneka kuti ndi otsalira kwambiri tinene chilungamo ndi otsalira panga zinthu mwachikale pakufunikira kuti ma companies ma institutions komanso even boma limene likuyenera kuti lipange strengthen ma systems awo panopo moyo wasintha tachoka pa level ija yongodalira kuti bola ni machine anga ali ndi antivirus basi ndekuti ineyo ndi safe tikuyenera kuti tisuntheno tifike nopomaika area tikhale ndi area approach when it comes to security maimeo kodi alini ma security zake oyenerera kodi nanga ma servers ma civil servants kunena kuti mukanza ile ngati muzizionena kuti izi security kapena izi security mwachidule timayicha kunoko kwati kuno timanena kuti it's cyber security awareness it's just an awareness mene zitachitika kale ni mjandi physics kuti mukamona kapansewe yamatani kumawa yamatani kumazeri kapena kumanja in this thing is the same way umuntu anja email atani nawo kodango yankha mina nkuteka kunena kuti mina wake umuntu amene akumuyankhai si munthu amene amayankhula naye mbuyo moseni ngati mmene zakhalira apa pam kunena kuti akhala kumayankhulana naye munthu mbuyo moseni mapayment akhala kumalipira koma apa zikuoneka kuti zasintha bwanji panayenera kuti pakaidizi zokwanira munthu amene amayankha email kunena kuti ndikuyankha munthu amene ngakhala ndikuyankhulana naye kuchokera kale not only that asanafika point muungane na kananzanga asanafika point ya payment anona kuti pakhale verification yokwanira munena kuti ndimuyimbire phone munthu sungangopanga verify via my email is a communication channel
it's not an identity verification channel. So ngati chinthu china chake chakudzidzimuka, you set another channel to verify kuti channel indeed zikuyenda remote. That's how cybersecurity works when it comes to protecting people and the environment altogether. Chabwino iya tikuthokozeni kwambiri a Prince Kumbuyo futhi okhala nafe programu ya lero ya kulinji akondowe ndifuna mutsirize programu ikumbali yanu ndifunso kunena kuti kodi unthambi zaboma, mabungwe aboma, makampani aboma asinthe bwanji kuchitike chani kuti nkhani zisamachitike chifukwa chonena kuti Dr. Tom afotokoza zimachitika anapereka 700,000 ku butchery mbuyomo. Kodi akumapangana pali kuba kapena chani zimachitika nchani kuti zimene zizichitika nanga zithetsedwe motani ndiye nkhani yake imene. Nkhani yayikulu ndiyonena kuti makampanies aboma sakumalabadira kuti ndalama zimene akugwiritsa ntchito ndi ndalama za Malawi. Chifukwa chonena kuti si ndalama zimene zimachoka mathumba mwawo. Nthawi zambiri samakhala ndi chidwi kumapanga zinthu moyenerera. Monga mmene cyber security expert wafotokozera nkhani za macontrol. Koma muona kuti unthambi yaboma kunena kuti ife zonse tinapanga. Zikuoneseratu kunena kuti mtima wonena kuti zinthu zisinthe zikhale zikuchitika mwadongosolo komanso kuteteza chuma cha Malawi sichingakhalepo ngati machitidwe ake kapena kayankhulidwe kake ndi kameneka. Fama expert akufotokoza mayenera kupanga zotere ma verifications amayenera kuchitika motere koma iwowa kunena kuti yayi ife zonse tinapanga zinali bwinobwino pamene Amalawi ndi amene aberedwa. Ndiye tikadakonda kuti kupita chisogolo zoterezi zikamachitika ma officers amene akuzidwa they should be personally liable. Ife tikadakonda kuti amthalika apange zimenezo chifukwa mbiri imene ikuyipa si ya Nokima yokhayi komanso kuphatikizapo ndi mtsogoleri wathu amene adanenesa kunena kuti savomereza kuti ndalama za boma zizingowonongedwa, savomereza kuti Katangale azipita pasogolo. Ndezoterezi zikamachitika zimasemphana ndi zimene mtsogoleri wathu amafuna. Tiyambepo kuti amene alakwisa azikhala personally liable, otherwise tizingolola zinthu kumachitikabe tachoka kubucha tapita ku East Bridge pano ndi iyi ya mafuta. Ndiye kuti chaka chamawa pakhalaso zina makampanies onse akhala kukhuzidwa muziko muno. Akondowe tathokoza kwambiri fanya nthawi yanu McDonald mwachidule kwambiri utsiriza bwanji nkhani pakulinji. Nkhani ndionena kuti mene zachitikiramo nkhani iyi ipite mpaka na kumapeto amene alakwitsa ngati alipo apezeke. Chifukwa chofuna cholinga chachikulu ndikuteteza ndalama za Malawi. Chifukwa Nokima ndi bungwe la boma ndi ndalamazo zimayendetsedwa ndi bungwelo limayendetsedwa ndi misonkho ya Malawi. Misonkho ya Malawi itetezeke. Mchitidwe mene michitidwe imene ichitika East Bridge fetereza ku butchery chani zimene zisiyike zifike kumapeto kuti mwina Amalawi akhale ndi chikhulupiriro ndi mene zinthu zikuyendetsedwera. Tathokoza kwambiri McDonald tathokozenso ali kambale kuchokera ku Nokima komanso ndithu cyber security expert amene tinali nawo programu iyi amene wandithu ndi bambo Prince Kumbuyo. Tom tikuthokozenso kwambiri futhi okhala nafe programu ya kulinji. Tiyamikirenso Amalawi chifukwa chotsatira programu iyi pa Facebook komanso pa Times Radio ndi Elvis Owahowa pitizani kumvera Wireless Times. Amalawi kulinji no kumavenya kumavetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mbwanye